Kagiddan tinapigsa panagbayakabak ti tudo ken angin impanamnama ti BENECO at tari manaanda dagiti poste ken linya ti kuryente a nadadael lakit di sana delikado kadagiti lineman. Nalawa pa sa ti Benguet ken Baguio City ti addaan iti Suplay ti kuryente. Ada report ni Christine Bornolla-Sabaway. Bayat a mapaspasaran tinapig sa atudo ken angin iti Baguio City ken Benguet. Ikag kagumaan ti Benguet Electric Cooperative at tarimaanan dagiti nadadael ken apektado a poste ken kable ti kuryente. Sigon iti kooperatiba, manipo diti sangagasot 20 ket siyam a barangay. Sangagasot 20 ket 7 a barangay wenno 92.33% tinaisublin iti supply iti kuryente as of 12 noon. Sigon iti BENECO na tinaga poste ken naputed a wires ti kang runaan na rason no apay anaawanan iti supply iti kuryente iti paset ti syudad. At dapay ti tsansa a maawanan manen iti supply iti kuryente depende iti sitwasyon ng runa no napigsa ti angin. Dahil po sa kasalukuyan na nangyayari pong inclement weather with this habagat, very severe, ay expect pa rin po natin na there is a possibility pa rin na mawalan po ng kuryente yung same area. Yun yung hope natin na sana wala ng untoward incident, wala ng mahulog na poste or makat na wires po ang BENECO. Dumaw at matitipan nakaawat ti BENECO kadagiti consumer nga awan pay lang iti supply iti kuryente aging gaita. Sa mga nawalan ng ilang araw po ng kuryente at yung mga kasalukuyan, huwag po kayong mag-alala. Yung atin pong mga magigiting na lineman ng BENECO at saka mga engineers po natin ay nag-iikot po. Hindi po tumitigil sa pag-restore ng kuryente sa buong Baguio City and Benguet Province. Nasurok 1.7 milyon ti danyos iti nadadael a kagawaan ti BENECO. A posible pay a manayunan daytoy. 8 a poste ti BENECO ken may sa a transformer ti nadadael. Christine Bornolla-Sabaway para iti Pagilian.